Hola, hola, yo soy Isi y hoy les voy a dar tips para su slime, cómo arreglarlos. El bórax, ustedes me han preguntado mucho dónde compro el bórax. El bórax se compra en la farmacia, ustedes lo pueden conseguir como borato de sodio. También lo pueden encontrar como bórax, también polvo de bórax. Y yo siempre he intentado con bórax y con Ariel. Eso sí, no sé qué Ariel era porque hay distintos. Yo aquí guardo todo mi bórax en un potecito. Bueno, vamos a empezar con el primer tip. Yo tengo, bueno, este no es mío, es de una amiga. Este negro, que me pidió que se lo arreglara. Se lo arreglé entero, porque esto yo antes lo abría y igual estaba muy líquido. Pero después de que lo saqué así, literalmente lo saqué así, sentí un olor a pescado y yo dije, deben estar cocinando o algo cerca mío, de mi casa. Entonces, después como que me acerqué un poco más al slime y sentía un olor asquerosísimo, asqueroso. Estaba literalmente asqueroso el slime, de como una mantita. Y bueno, después de que se lo arreglé, obviamente, le eché 1000 cosas para que oliera mejor, pero siguió oliendo mal, así que le eché crema con olor, lisofor, perfume, jabón. Y así se pudo arreglar, o sea, está muy rica la consistencia, porque es crunchy, negro como con una arenita, miren. ¿Ven? ¿Ven? Esas como cositas que se veían. Está muy rico, pero el olor es que lo arruina todo. También tengo este, que yo le tengo un nombre que yo le llamo Gonflu. No se llama así obviamente. Es que tiene la sensación como de un goam y de un fluffy. Entonces por eso el goam es del goam y el flu es del fluffy. Entonces por eso le llamo Gonflu. Pero la consistencia está exquisita. Lo malo es que se estiran. Mira, este es una montonera. Es un montón, pero si yo los tiro se rompe muy fácil. Pero también me gusta porque uno puede hacer un globo y mira, suena un montón. Lo único malo es que se rompe muy fácil cuando uno se los hace como para arriba. Y bueno, esta es la única manera que puede sonar este slime bien, miren. ¿Ven? Vamos con el segundo tips. No quiero hacer este video tan largo. También quiero con este ahora, que es como un azulito. Y todos tienen mis slime una historia, todos. Su historia era que este estaba muy duro, muy duro. Entonces yo no sabía cómo arreglarlo. Busqué en internet, pero no lo podía arreglar. Ahora sí, pues mira. Busqué en internet, pero nunca me salían como tips buenos para poder, para poder arreglar bien el slime. Queda en el microondas por 15 segundos, sí, el microondas queda blandito por un ratito, pero después cuando vuelve a la temperatura se pone más duro de lo normal. Espérenme. ¿Cómo se ve mejor? ¿Ahí? ¿Ahí? No, porque ahí no me veo. Ahí. Luego un poquito de... no, bueno, ahí nomás. Entonces, que lo buscaba y después de que nunca lo pude arreglar, lo iba a botar. Pero yo dije, me voy a despedir del slime. Pero yo estaba haciendo un post anteriormente que lo botara. Como 20 minutos antes. Y me habían quedado las manos con azúcar. No me había dado cuenta. Entonces cuando lo toqué, como que se me derritió la mano, así, literalmente así. Que lo apreté fuerte para que se me pegara. Y fue como, y así, el pedacito nomás se ablandó, así. Estaba muy rico el pedacito y... Entonces, salto un poco.
Entonces yo dije, si le echo un poquito de azúcar, se va a ablandar más. Pero sí, se ablandó. Pero eso sí, como que quedaron los pedacitos de azúcar. Entonces después de eso lo volví a meter al microondas para que los pedacitos se derritieran. Y sí, ahí quedó así como este, sí les funciona. O también otro tips, que le pueden echar mucha crema. O otra cosa, que lo tienen que dejar con agua un pote y lo meten en el slime. Como por 10 minutos y lo tapan y lo dejan reposar. Y después de eso como que le sacan el agua y lo hacen. La primera obviamente va a estar muy pegajoso, sí. Pero después de que lo dejes reposar como después por 5 minutos te va a quedar espectacular. Esos son todos los tips que yo he hecho. Me faltan algunos, voy a seguir después con este. Este es un smoothie. Yo le digo smoothie porque es como una mezcla. Este también tiene una historia. Bueno, ahora vamos con ese. Bueno, ese no lo voy a sacar porque yo les vendo slime a mis amigos. Yo los vendo, los slime. No puedo tocar más el slime, solamente le meto un dedo. Miren, es que si le meto el dedo como que se arruina entero. Entonces le hago ahí, lo vuelvo, ahí y ahí. Y ahí queda como más. Pero la verdad es que no importa porque tengo más gris. Es que esta mezcla de slime, este sí es guan. Este también tiene una historia. Este tiene una historia de que yo tenía mucho slime. En una caja tenía pura base. Base es puro slime blanco. Entonces yo después los pinté. Porque se me estaban como... Ahí como que quedaban con mucha agua en la tapa. Entonces como que después se pone muy blanco. Entonces los dejé en estos potes y los mezclé. Este era un gris antes, pero después le eché como azul y rojo y se volvió como un poquito lila. Entonces, me habían quedado unos colores horribles anteriormente. Me había quedado un azul así, y después me quedaba el gris. Entonces metí el gris, y aún me queda el gris. Metí el gris, le hice 1, 2, 3, ahí y lo metí así. Entonces lo dejaba ahí. Y supone que así quedó para vender. Y créanme que yo estoy vendiendo muy barato de estos. Aún no los vendo a todo Chile. Después yo voy a empezar a vender todo Chile. Yo los vendo muy barato. No voy a decir el precio aún. Pero hay otras cuentas de Instagram que los venden a 4.000 pesos. Estos así. Y yo los vendo menos de 2 lucas. Mucho menos. O quizás puede ser 1.900. No le voy a decir el precio aquí. Pero yo los vendo muy barato. Después quizás cuando los venda a todo Chile, quizás les voy a poder subir un pelín el precio. Porque de que obviamente va a venir con extras que van a ser, no sé, Borax. Ahí voy a ver yo. Esa es mi idea, vender después. Entonces, este huele mal. Y entonces, ahí le voy a subir un pelín el precio, como 500 pesos, 700 por ahí, yo creo. Y eso. Bueno, y también les quería mostrar este último slime. Miren, este es tieso, miren, rebota, de verdad. Rebota, que está durísimo. Miren. Rebota, miren, de verdad. Rebota. Lo puedo hacer una pelota y lo voy a poner como una pelota. Es que miren, salió algo volando, es que tiene como una arenita. Bueno, que es arena comprada. Tiene un poquito de azul ahí. Y eso. Y el Borax, como les dije, lo compro muy barato, eso sí. Tienen que ver en hartas tiendas que no los vayan a estafar. Porque en tiendas los venden más caro y más barato.
Entonces, bueno, espero que puedan comprar su borax para poder hacerlo de slime. Tengo 2 slime del mismo color. Bueno, y eso, bueno, espero que les haya gustado los tips que hice. Y obviamente les voy a dar 10 segundos para que se suscriban al canal. Si lo hacen, yo quizás los sigo. Me suscribo a su cuenta. Bueno, ahora te voy a dar 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Yay! ¿Estás suscrito a mi canal? Si no lo hiciste, bueno, te doy todo el tiempo hasta el final que te suscriban. Por favor, por favor, por favor, suscríbete y nunca más estarás triste. Como dicen las series. Bueno, espero que les haya encantado este video. Y si quieren más tips o otras cosas, me los piden en la cajita de no. Cualquier cosa, ustedes me piden las cosas por los comentarios. Y el que tenga más like, bueno, le haré caso. Y den muchos like. Suscríbanse como el tiempo que les di. Espero que ya lo hayan hecho. Y nunca den dislike. O sea, suscríbete, dale like y comenta. Los amo. Uy, estoy grabando. Bueno, ya. Los amo.